Genesis bung 8. Tuichim. Huan, Pathianin, Noa leh a longa a kianga thilhing chiteng leh gan tengteng omte a theigige a. Huan, Pathianin leitung lamah huih a nungsaka, huchiin tui a hong dai panta hi. Tui thukpi nakte leh van tohlette leng a hong kikhakta a, van akipana vuah hong zu leng theusakin a hong omta a. Huchiin, tui lei akipan a kiam giaigiai ta a. Huchiin, ni 150 a man nungin tui a hong tawm deuh ta hi. Huchiin, long a kha sagihna ni 17 niin Ararat tangah a hong kingata hi. Huan, tui a kha 10na tanin a kiam giaigiai jela, huan, kha 10na ni 1 niin mualvumte a hong kimuta hi. Huan, ni 40 nungin hichi ahia, Noain a long tohlet bawl a hongta a, huan, va-ak khat a khah kheta a, huai a pawt kheta a, lei akipan tui a kan khit masiah a vial lenlen hi. Huan, leitungah tui a tawmta hia tawm nailou chih theihna dingin vakhu a khah khe nawna. Himahleh vakhuin tukna ding himhim a mu keia, a kiangah longah a kik nawna, tui lah leitung pumpi ah a om lai ngala. Huchiin polamah a khut a golh khia a, a man a, long sungah a kiangah a la lut nawn hi. Huan, ni sagih dang a ngak nawn laia, vakhu long akipanin a khah khe nawna. Vakhu nitaklamin a kiangah a hong lut nawna. Huan, ngaiin, a mukin olive nah loh tung a hon tuah a. Huchiin, Noain leiah tui a tawmta chih a theita hi. Huan, ni sagih dang a ngak nawn jel a, huan, vakhu a khah khe nawna. Huan, a kiangah a hong kik nawn ta kei hi. Huan, hichi ahia, a kum 601na ah, a kha 1na ni 1 niin, tui lei akipan a kangta. Huchiin Noain long khuhna a koih suan a, a en a, huan, ngaiin, leitung a hulta hi. Huan, a kha 2na ni 27 niin lei a hulta hi. Huan, Pathianin Noa kiangah thu a gena, Long akipan pawtin, nang pawt inla, na zi leh na tapate leh na tapate zite leng na kiangah pawt uhen. Sa tengteng laka thilhing chiteng na ompihte, vasate, gante, ganhing leitunga khupboha pai chitengte toh na kiangah pi khiain, leitungah chi phataka chi tampi suanga a hong punna ding un, chiin. Huchiin Noa a pawt a, a tapate leh a zi leh a tapate zite leng a kiangah a pawt uhi. Sa chitengte, ganhing chitengte, vasa chitengte, leitunga tangthei peuhmahte amau chi omdan bang chiatin long akipan a pawtta uhi. Huan, Noain Toupa dingin maitam a bawla, huan, sa siang chiteng laka leh vasa siang chiteng laka a la a, maitamah halmang pumpiaknate a lanta. Huan, Toupan tua namtui a za a, huan, Toupan a lungsimin, Mi ziakin leitung ka hamsiat nawn kei ding, mi lungsim ngaihtuahnate lah naupang neu a hih ua pana gilou ahi ngala. Tua ka gawt bangin thilhing chiteng leng ka gawt nawn sam kei ding. Lei om lai teng buh leh buhlakte, khovot leh kholumte, nipi leh phalbite, sun leh zante a bei kei ding, a chi hi. Genesis bung 9. Tuichim. Huan, Pathianin Noa leh a tapate a vualzawla, a kiang uah, Chi tampi suang dingin hong pungin, lei luah dim un. Nou kihtakna leh launa leia sa chiteng leh tunga leng vasa chitengin a nei ding uh. Huaite leh leia khupboha pai tengteng leh tuipi ngasate tengteng na khut ua piak a hita uh. Thilhing tangthei chitengte nou adingin nek ding ahi ding ua, anteh hing kon piak bangin bangkim ka hon pe vek hi. Ahihhangin sa a hinna, a sisan toh na nekhawm ding uh ahi kei. Huan na sisan uh, na hinnate uh sisan phu ka la ngeingei ding, sa chiteng lakah ka la ding. Mi lakah leng, mi chih a unaute uh lakah, mi hinna phu ka la chiat ding. Kuapeuh mi sisan suah mi, mi mahin amah sisan a suah sam ding ahi. Pathian batpiha mi lah bawl ahi ngala. Huan, nou chi tampi suangin hong pung un, leiah ta tampi nei unla, a tungah hong pung un, a chi hi. Huan, Pathianin Noa kiang leh a kianga om a tate kiangah, Huan, ngai un, keimah mahin na kiang uah leh Nou nunga na suante kiangah leng ka thukhun ka hihkip hi. Na kiang ua thilhing chiteng om, na ompih uh vasate, gante, na ompih uh leia sa chitengte kiangah leng, long akipana hongpawt tengteng, leia sa chiteng kiang nangawnah. Huan na kiang ua ka thukhun ka hihkip ding, sa tengteng leng tuichim ahihmanin a omta kei ding uh; lei hihse dingin tuichim a tung nawn sam kei ding hi, chiin, a gen hi. Huan Pathian mahin, Kei leh nou leh na kiang ua thilhing chiteng omte kala suan tawp neiloua om jelte dingin hiai ka thukhun chiamtehna ahi ding: Meiah ka sakhituihup ka jamsaka, huai kei leh kei kala thukhun chiamtehna ding ahi ding. Huan hichi ahi dinga, leitunga mei ka kaisakin, sakhituihup meiah a kimu ding; kei leh nou leh sa tengteng laka thilhing chitengte kala ka thukhun om ka theihgige ding; huchiin, tui sa tengteng hihmang dingin a let nawnta kei ding; huan, sakhituihup meiah a jam jel ding; huchiin Pathian leh leitunga sa om tengteng laka thilhing chiteng kala khantawn thukhun om ka theihgige theihna dingin ka en jel ding, a chi a. Huan Pathian mahin Noa kiangah, Huai kei leh leitunga sa om tengteng kala ka thukhun hihkip chiamtehna ahi, a chi nawn hi. Noa leh Grepgui. Huan Noa tapa long akipana pawtte, Semte, Hamte, Japhethte ahi uh; Ham Kanan pa ahi. Huai mi thumte Noa tapate ahi uh; amau akipana pawtten lei pumpi a jel suak uhi. Huan Noa lou neimin a hong om pana, grepgui huan a bawla, uain a dawna, a khama; huchiin a puaninah a lumkhialta hi. Huan, Ham, Kanan pain, a pa lumkhial a mua, inpuaa a naute nih a hilha; huchiin Sem leh Japhethin puan a la ua, lianga kizawnin a nungpai ua, a pa uh lumkhial a khuhta ua; a mai uh lehlam ngain a oma, a pa uh lumkhial a mu kei uhi. Huan Noa uain kham tuh a hong halha, a tapa naupang penin a tunga a hihdan a hontheita hi. Huan, Kanan hamsiatin om hen, a unaute sikhate sikha ahi ding, a chi hi. Toupa, Sem Pathian phatin om hen, Kanan a sikhain om hen. Pathianin Japheth hihlian henla, huan Kanan a sikhain om hen, a chi lai hi. Huan, Noa tuichim tun nungin kum 350 a dam; huchiin Noa damsung tengteng kum 950 ahi, huan a sita hi. Genesis bung 10. Noa suante. Huan, hiaite Noa tapa Semte, Japhethte suante ahi uh; tuichim tun nungin tapate bang a nei chiat uhi. Japheth tapate Gomerte, Magogte, Madaite, Javante, Tubalte, Mesekte, Tiraste ahi uh. Huan, Gomer tapate Askenazite, Riphathte, Togarmate ahi uh. Huan, Javan tapate Elisate, Tarsiste leh Kittimte, Dodanimte ahi uh. Huaite akipanin ahi, Jentelte tuikulh gamtea amau gama a kikhen zak uh, amau pau bang jel leh amau nam bang jelin, amau chite lakah. Huan, Ham tapate Kuste, Mizraimte, Phutte, Kanante ahi uh. Huan, Kus tapate Sevate, Havilate, Sabtate, Ramte, Sabtekte ahi uh. Huan, Ram tapate Sheba leh Dedan ahi uh. Huan, Kusin tapa Nimrod a neia, amah leiah mi hattak a hong hi panta hi. Toupa maah sabeng mi hattak ahia; huaiziakin ahi, Toupa maa sabeng hattak Nimrod bang ahi, a chih nak uh. Huan, a lal kipatna Sinar gama Babel khuate, Erek khuate, Akkad khuate, Kalneh khuate ahi. Huai gam akipanin a pawta, Assuria gamah a luta, Ninevi khuate, Rehob-Ir khuate, Kala khuate, Ninevi leh Kala kikala Resen khuate a sata; huai Resen khua kho thupi ahi. Huan, Mizraimin Ludte, Anamte, Lehabte, Naphtuhte, Pathruste, Kasluhte, Philistinte pawtnate a suangta hi. Huan, Kananin ta masa Zidon a neia, Heth leng a nei laia, Jebuste, Amorte, Girgaste, Hivte, Arkate, Sinte, Arvadte, Zemarte, Hamathte a suanga; huai nungin Kanante namte a dalh zakta uhi. Huan Kanante gamgi Zidon khua akipanin Gerar lam zuanin Lasa khua tanin ahi. Huaite Ham suante ahi uh; amau namte bang zel leh amau pau bang zelin amau gam lamahte leh amau chite lakah. Huan Sem, Ever tate tengteng suangpa, Japheth u in leng tate a nei hi. Sem tapate Elamte, Assurte, Arpaksadte, Ludte, Aramte ahi uh. Huan Aram tapate Uzte, Hulte, Getherte, Maste ahi uh. Huan Arpaksad in tapa Sela a nei a; huan Sela in tapa Eber a nei hi. Huan Eber in tapa nih a nei a, khat min Peleg ahi a, a dam laiin lei lah khenin a omta ngala, a nau min Joktan ahi. Huan Joktan in tapa Almodadte, Selephte, Hazarmavethte, Jerahte, Hadoramte, Uzalte, Diklahte, Obelte, Abimaelte, Shebate, Ophirte, Havilte, Jobabte a nei a; huaite tengteng Joktan tapate ahi uh. Huan a omna uh Mesa akipanin suahlam tang Sephar lam zuanin ahi. Huaite Sem suante ahi uh, amau namte bang zel leh amau paute bang zelin, amau gam lamte ah, amau chite bang zelin. Huaite Noa suante namte ahi ua, a suante uh bang zelin a chite uh lakah; tuichim tun nungin huaite akipanin ahi, leia chi chih a dal uh. Genesis bung 11. Babel insang. Huan, leia mi tengteng pau khat leh thugen dan khat ahi ua. Huan hichi ahi a, suahlama a kisuan zel lai un Sinar gamah phaizang a mu ua, huaiah a tengta uhi. Huan, Kisa un, teklei i bawl dia, hoihtakin i hal ding, a kichita uhi. Huchiin, suang sikin teklei a nei ua, suang hukna sikin longnai a nei uhi. Huan, Kisa un, khopi i bawl dia, insang, a vum van sun dingin i bawl dia, i min i thangsak ding uh; huchilouin zaw lei pumpi ah hihdalhin i om kha ding, a chi uh. Huan, Toupa, mite tate khopi leh insang a lam khawng uh en dingin a hoh suka. Huan, Toupan, Ngai dih ua, mite pumkhat ahi ua, a vek un lah pau khat a nei ngal ua; hiai thil a hih pan uhi; tun zaw a thilhih tup himhimte uh leng kham vual a hita kei ding. Kisa un, i va hoh suk ding, pau a kitheihtuah theihlouhna ding un huailaiah a pau uh i va suklamdansak ding, a chi a. Huchiin, Toupan amaute huai akipanin lei tengtengah a dalhsaka; huchiin a kho bawl uh a tawpsanta uhi. Huaiziakin a min Babel a chi uh; Toupan amaute leitung tengtengah a dalhsakta hi. Sem akipan Abraham chianga suante. Hiai Sem suante ahi uh: Sem kum 100 a upa ahi, tuichim tun nung kum 2 nungin tapa Arpaksad a nei hi. Huan Arpaksad a neih nungin Sem kum 500 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Arpaksad kum 35 ahihin, tapa Sela a neia; huan Sela a neih nungin Arpaksad kum 403 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Sela in kum 30 ahihin, tapa Eber a neia; huan Eber a neih nungin Sela kum 403 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Eber in kum 34 ahihin, tapa Peleg a neia; huan Peleg a neih nungin Eber kum 430 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Peleg in kum 30 ahihin, tapa Reu a neia; huan Reu a neih nungin Peleg kum 209 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Reu in kum 32 ahihin, tapa Serug a neia; huan Serug a neih nungin Reu kum 207 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Serug in kum 30 ahihin, tapa Nahor a neia; huan Nahor a neih nungin Serug kum 200 a dam laia, tanu leh tapate nei nawn lai hi. Huan Nahor in kum 29 ahihin, tapa Tera a neia; huan Tera a neih nungin Nahor kum 119 a dam laia, tanu leh tapate a nei nawn lai hi. Huan Tera in kum 70 ahihin, tapa Abramte, Nahorte, Harante a nei hi. Huan hiaite Tera suante ahi uh: Tera in tapa Abramte, Nahorte, Harante a neia; huan Haran in tapa Lota a nei. Huan, Haran a pianna gama Kaldaite khua Ur ah, a pa Tera main a si hi. Huan, Abram leh Nahorin zi a nei ua; Abram zi min Sarai ahia, Nahor zi min Haran tanu Milka ahi: Haran Milka pa leh Iska pa ahi. Huan, Sarai a chinga, ta himhim a nei kei. Huan, Terain a tapa Abram te, a tapa tapa Haran tapa Lota te, a mou, a tapa Abram zi Sarai te a pi a; huan, Kanana hoh dingin Kaldaite khua Ur akipanin a pawt khawmta uhi. Huan, Haran khua a hongtun un, huailaiah a tengta uh. Huan, Tera damsung kum 205 ahia; huan, Tera Haran khuaah a sita hi. Genesis bung 12. Abraham tanchin, Pathian sapna, Kanan lama a zinna. Huan, Toupan Abram kiangah, Na kho lam akipan leh na tanaute lak akipan leh na pa in akipanin pawt inla, gam ka hon etsak ding lamah paiin. Huchiin, chi thupi mahmahin ka hon bawl dinga, vual ka hon zawl dinga, na min leng ka hih thupi ding; huan, nang vualzawlna hiin. Huan, nang hon vualzawl peuhmah ka vualzawl dinga, hon hamsiat peuhmah ka hamsiat ding; nangah leia nam chih a nuamsa ding uh, a chi a. Huchiin, Abram Toupan a kianga a gen bangin a kuanta a, Lota leng a kiangah a kuan sam hi. Huan, Abram Haran khua akipan a pawt laiin kum 75 a upa ahi. Huan, Abrahamin a zi Sarai leh, a nau tapa Lota leh, a sum kaihkhawm tengteng uh leh, Haran khuaa a mi neihte tengteng uh a pi a, Kanan gama hoh dingin a pawtta ua; huan, Kanan gam a tungta uhi. Huan, Abram huai gamah Sekem mun phain, More tosaw tanin a pai jela; huailaiin Kanante huai gamah a om uh. Huan, Toupa Abram kiangah a kilaka, Hiai gam na suante kiangah ka pe ding, a chi a. Huchiin, huailaiah a kianga kilak Toupa adingin maitam a dohta hi. Huan, huai akipanin Bethel suahlama tangah a kisuana, huailaiah a puanin a kaita a; a tum lamah Bethel a oma, a suahlamah Ai khua a om hi. Huailaiah Toupa adingin maitam a doh nawna, Toupa min a lou hi. Huan, Abram sim gam lam zuanin a kisuan lailai hi. Huan, huai gamah kial a keta a; huan, huai gam a nak kial mahmah ziak un, Abram Aigupta gama om tadih dingin a paisukta. Huan, hichi ahia, Aigupta gama lut dinga a kisak lai un, a zi Sarai kiangah, Ngaiin, numei mel hoihtak na hi chih ka thei hi. Huchiin, hichi ahi ding, Aiguptaten nang a hon muh chiang un, Hiai a zi eive, a chi ding ua; huan, kei a hon that mai ding uh, nang bel a hon hawi ding uh. Nang ziaka hoihtaka ka om theihna dingin leh nang vanga ka hin theihna dingin, A sanggamnu ka hi, hehpihtakin chi jelin, a chi hi. Huan, hichi ahia, Abram Aigupta gam a lut leh, Aiguptaten numei a mu ua, a mel hoih a sa mahmah ua. Pharo milianten leng a mu ua, Pharo kiangah a hoihdan a gen uh; huchiin numei Pharo inah a pi lutta uh. Huan, aman Sarai ziakin Abram hoihtakin a hih a; huchiin belamte, bawngte, sabengtungpate, sikhapate, sikhanute, sabengtungnute, sangawngsaute a neih lohta hi. Huan, Toupan Abram zi Sarai ziakin Pharo leh a inkuante bawl namaiin a bawlta kei hi. Huchiin, Pharoin Abram a sama, Ka tunga na thilhih bangchidan a mai a? Na zi ahi chih bangdia hon hilh lou na hia? Ka sanggamnu ahi, bangdia chi na hia? Huaiziakin a kei maw ka zi dinga ka na neih hial? Ahihleh, tuin enin na zi, pi inla, pai mangin, a chi a. Huan, Pharoin a tungthu ah mi kiangah thu a pia a, huchiin amah a va khata ua, a zi toh, a neih tengteng toh. Genesis bung 13. Abram leh Lota a kikhen uh. Huan, Abram Aigupta gam akipanin a pawta, Sim gamah a pai touta a; a kiangah a zite, a neih tengtengte, Lotate a pi tou sam uhi. Huan, Abram gante, dangkate, dangkaengtein a hausa mahmah a. Huan, Sim gam akipanin Bethel tan a pai jela, Bethel leh Ai kho kikala, a tunga a puanin omna ah, a tunga a maitam dohna mahmah ah. Huan, huaiah Abramin Toupa min a lou hi. Huan Lota Abram kianga pai samin, belam honte, bawng honte, puaninte a nei sama. Huan a omkhawmna ding un gam a kichingta kei hi; a van neih ulah a thupi mahmah ngala, huchiin a omkhawm thei nawn mahmah kei uh. Huchiin Abram ganpute leh Lota ganpute kalah kiselna a hong pawtta a; huailaiin Kanante leh Perizte huai gamah a om uh. Huchiin Abramin Lota kiangah, Hehpihtakin nang leh kei kalah, na ganpute leh ka ganpute kalah zong kiselna om kei hen; unau lah i hi ngal ua. Gam a pumpiin a om ka hia? Hehpihtakin ka kianga kipan tuam om maiin; nang veilama na pai leh kei taklamah ka pai ding, ahihkeileh nang taklama na pai leh kei veilamah ka pai ding, a chi a. Huchiin Lota a dak a, Zoar kholam zuanin, Jordan phaizang tengteng, Toupa huan bang, Aigupta gam bangin, gam chih a tui tampi omna ahi chih a thei a; Toupan Sodom leh Gomorra khua a suksiat ma lah ahi ngala. Huchiin Lotain Jordan phaizang tengteng a telta a; huan Lota suahlamah a kisuan a, huchiin a kikhenta uh. Abram bel Kanan gamah a om a, Lota bel phaizang khuate ah a om a, a puanin Sodom kho phain a suan zelzel hi. Huan Sodom mite Pathian mitmuhin nakpitaka hoihlou leh khialin a om uhi. Huan a kianga kipana Lota a om tuam nungin, Toupan Abram kiangah, Dak inla, na omna akipanin mallamte, simlamte, suahlamte, tumlamte enin; na gam muh tengteng na kiangah leh na suante kiangah khantawna dingin ka honpe ding ahi. Huan na suante leia leivui bang maiin ka bawl ding; huchiin min leia leivui a sim seng uleh na suante leng sim seng ahi ding uh. Thou inla, gam a dung a vaiin palsuakin; na kianga honpe ding ka hi, a chi a. Huchiin Abramin a puanin a suan a, Hebron a om Mamre tosaw kiangah a tengta a, huaiah Toupa adingin maitam a doh hi.